Ay, kamu nagahalin giya. Hoy, abo. Habi ko nag-igma kamu. Igma kamu, anay. Ayan, magic. Magic. Oh. Nahiya siya. See?
may baon tayo guys. Oh. Kain tayo. Wala tayong pwesto. Oh, may igma ka, oh. Tutoy, tutoy, ah. Tutoy. Ay na makita. Oh, dyan pa, oh. Ah. Oh, kadasig ka na magkaon. Ayan, tingnan nyo. Jungle na talaga. Dati malinis yan. After 2 weeks 3 weeks, ayan na. Grabe. Tingnan nyo, may magic plant tayo. Ayan, oh. Ayan, pag matouch mo siya, mag-ano yung leaves, no? Mag-close. Ayan. Ayan, magic. Magic. Oh. Nahiya siya. See? Maganda dito, guys. Hindi mainit kasi sa puno ng kahoy. May doon, no? May kamyas.
Hala, tingnan natin, no? May ano na siya, may bunga na yung kamyas ko na ano, na tinanim dati. Ayan, no? Ay, wow! Ang dami! Aha! Wow! Ang dami! Ang daming bunga. Ayan. Ayan pa. Wow! Andun ang taas. Hala! Pwede na to pang sigang. Mga darling, oh, pwede na tayong magsigang. Oh, kuha lang kayo. Dami, oh. Wow! Kuha ako, oh. Dalhin ko sa ano? Dalhin ko dun sa syudad, oh, pang sigang ko. Ayan! Ang laki! Diyos ko. Ang dami! Hala! Kuha ako. Ay! Nice! Wow! Wala, la. Nahulog yung isa. Sayang. Ayan. Tama na to siguro. Wow, ang dami. Ang daming bunga. Ito pa. Wow, tama lang to. Wala, ano sagad mo kasunod ka na kun man nga ayam ka man. Dali, tutoy, dali. Dali, come here. Parce que je me sentais seule, et t'es arrivé. T'as soufflé sur mon visage comme une brise légère au d'été. Oh, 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 viens, on s'en va, même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste loin de là. Oh, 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 viens, on part loin, qu'importe le chemin, qu'importe le destin. Viens juste, on part loin. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Parce qu'on nous a brisés, mais on s'est trouvés. Comme si nos larmes par nos fous rires étaient effacées. Parce qu'on nous a blessés, mais je t'ai rencontré. Comme si ce temps passé m'avait tout fait oublier. Wow, viens, on s'en fout de tout ce qu'ils disent, de tout ce qu'ils pensent. Ça n'a pas d'importance. Wow, maintenant y a nous et puis c'est tout, c'est une évidence. Ils n'ont plus d'existence. Je suis dans mon mood, j'ai besoin